สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ chehˇ ve. Hello. Yoˬ, yoˬ, teˇ hkui k'awꞈ taˍ nyi chehˇ ve a viˉ awˬ e, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ nyi chehˇ mehˍ e. K'awꞈ cehˬ jaˇ hk'e yehˬ e, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ nyi chehˇ ve e. K'awꞈ cehˬ jaˇ, nawˬ hui teˇ mehˆ ngaˬ kaꞈ cehˬ ve suh laˇ. Hk'e te kaꞈ maˇ tawˆ laˇ le. โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ cehˇ mehˍ. Hello, teˇ hkui. Yoˬ, yoˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ chehˇ ve, teˇ pawˆ haˉ k'awꞈ nyi nyi teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ chehˇ awˬ ve e, haˉ k'awꞈ nyi nyi mehˍ k'awꞈ taˍ chehˇ awˬ ve e. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. A lo, maˇ kaˇ ve ngaˬ kaꞈ g'a hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ kaˇ laˇ ve. Maˇ te le naˍ, maˇ suhˍ yaꞈ puiˉ haˉ chi. K'awꞈ taˍ ve mehˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve a nyi a nyi hk'e k'ai le naˍ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ, Facebook hpawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai heˍ le, nyi nyi k'awꞈ tawˆ la mawˬ heˆ k'oˆ ma. Oˇ, yaꞈ puiˉ chi Facebook aꞈ cha ve leh mehˍ. Le. Internet maˇ cha-o law mehˍ, yaꞈ puiˉ aˉ chi Facebook aꞈ cha ve Facebook. Le Facebook pa haˉ cawˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun hk'a kaꞈ pa nyi-oˬ, โทรศัพท์ hk'aw kaꞈ k'awꞈ laiˉ nyi, program hk'aw kaꞈ te-a nyi. Le, oˇ. Hk'aˬ hk'e caw caw te daꞈ gaˇ ve le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ chi. Teˇ pawˆ k'awꞈ nyi-a nyi shaˍ le. Facebook hk'aw maˇ kaˇ ve law k'oˆ ma, awˬ kaꞈ nyi maˇ heˆ. Facebook chi pa haˉ te yaꞈ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Internet maˇ cha le, internet oˇ ve YouTube hpawˇ daꞈ jaˇ. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ caˍ. Internet maˇ cha maˇ cha. Maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Chaw pawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ hk'a shuˍ.